Kalau gadih, carilah laki nan bujang, nak. Itu nan saimbang, jan jo urang gaek. Bia banyak pitih nah urang gaek tu, jan. Kalau anak gadis, bersuamilah dengan nan, itu nan cocok. Anak daro jo marapulai, bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo saoknyo. Sikua ikan, sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan, ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Tu kalau mudo samo mudo. Iko marapulai umua 90. Anak daro umua 19, lai bantuak bulan jo matoari? Indak. Iya kan? Nah, tu. Kan kini banyak jo urang amuah balaki gaek, dek nan gaek ko bapitih, jan. Jangan. Ya kan? Nah. Tapi kalau urang umua 50, kawin jo urang umua 72, ndak baa. ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramilah pasa rang Pitalak. Tampak nan dari Koto Tuo. Mamohon ambo kapado Allah, semoga jamaah ko sadonyo masuak sarugo. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih." Wa qala aidan, "Aktsiru dzikra hadzimil ladzati, ya'nil maut." Rawahul Muslim. Nan kito muliakan, Bapak Dewan Ketua Kemakmuran Masjid As-Sadiqin. Nan kito hormati Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, seluruh pemuka masyarakat, nan samo kito dahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang, nan baurek bakatunggang, babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek di tangah koto jo nagari. Tampaik batanyo di nan mudo, ibaraik kayu di tangah koto, baurek cakam ka tanah. Jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleng, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan sagalo niniak mamak di nagari Ya. Tanjuang Aro, Sikabu-kabu, Padang Panjang. Panjang bana namo nagari. Yalah. Kemudian nan kito muliakan alim ulama, cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia juniah tapian suci minuman anak di nagari. Semoga ulama kita selalu sambung bersambung. Mati nan tuo, tibo nan mudo, sabalun ari kiamat. Kito doakan ulama kito sehat sajo. Nan labiah penting, presiden pernah tidua di paruiknyo. Menteri pernah lalok di lambuangnyo. Gubernur jo bupati pernah manyusu jo inyo. Itulah inyo bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Kok lapa paruik kami pamintak nasi, kok auih tampaik minum aia. Labiah dari itu, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banaza. Baliau adolah cadiak candokio, tahu di rantiang ka mancucuak, jaleh jo dahan ka maempok, tibo jo lantai ka manjongkek. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Panyayang jo pikir miskin, paibo jo anak dagang. Dek santiangnyo bundo batanak, sagantang bareh ditanak, kanyanglah urang sa-50 kotanyo. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun taindak lapa. Kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Itu nan ambo cubo sanjo sudah salat magrib tadi. Sakali lai ambo doakan ibu-ibu masuak sarugo. Berhasil mandidik anak gadih kito sabagai pangganti kito ka tuo. Sabab mungkin saragam, bia di kampuang ambo di Baso, bia di 50 Kota, kutiko anak awak ka lahia kito mandoa, ndak, Bu? Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun. Tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda kito lahia ka dunia ko. Maso ketek kito aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang. Sarato maniak ganto balampih, dari ketek inyo lah gadang, kini manjadi anak bujang jo anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih jo anak bujang masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih di ladang, kan ka ganti baladang lado, guno nak gadih digadang, kan ka ganti amak kok tuo. Iyo tu? Ha, nan iyo. Iyo pangganti amak. Ambo mohon ciek dih. Co ibu ulang nan den baco sadonyo tu. Ndak bisa mulang, yo. Tu ka baa yo lai. Itulah kato-kato penghormatan dari bahaso Minang nan dapek di ambo. Ibaraik buah itu kulik arinyo, Pak. Bijo sapahnyo. Nan inti kanduangannyo indak lo dapek di ambo. Nan santiang tingga untuak urang nan pandai. Mudah-mudahan nan saketek tadi diagiah pahalo dek Allah. Amin. Ya Rabbal. Buliah ambo bapantun ciek, Pak? Buliah. Tali kaia panjang sambilan, Urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang. Jan dipaserakan saroknyo. Malam kini kito tabligh akbar. Jadi, nan aratinyo bana, ko menindaklanjuti. Partamo, ambo yakin sadonyo nan duduak ko, iko gadang atinyo ambo mausulkan tadi bagi, balah musajik ko, cek ambo. Jadi, ibu-ibu ko sampai ka muko lo nyo duduak, inyo mamakai sabalah, apa, ambo nan mausulan tadi. Ibu-ibu ko nyo lah mancaliak ambo di YouTube, iyo. Ma nan gagah nan asli ko jo di YouTube? Gagah nan asli. Iyo bana. Tapi den ndak picayo. Nan di YouTube umua 72, nan asli ko iyo juo. Dima jo urang gaek umua 72 gagah ni. Iya kan? Ha, iya kan? Sabananyo nan ka ambo tanyo ndak gagah tu. Nan ma nan nele nan asli ko jo nan di YouTube? Sabab urang gaek ko lah banyak ele, iya kan? Ha. Tapi tantu jo dinyo aia putiah, nan ma nan aia putiah, nan ma nan teh talu. Ambo minum lai ko ciek tu, ding. Baiko kalau dingin, nah, nyo anyia. Alai. Masuak sarugo je lah urang nan buek. Bu, mandanga kaji di YouTube lah pueh. Diundang Ustaz Laid, Ustaz Samad, Ustaz Adi Hidayat, Ustaz Zulkifli Muhammad Ali. Banyak lo ustaz-ustaz awak nan lain di Limo Puluah Kota ko. Tantu sagalo kaji lah liau baco kan. Ibaraik urang manabang tabu, Pak, lah dicancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang. Iyo. Ah, kalau buliah ambo batanyo, ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka kan? Kama se awak tanyoan, pasti jawab urang itu. Kalau ndak tahu, nyo tando ndak pernah makan tabu. Malam kini ambo ulang lo mangaji, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo lai. Iyo kan? Tapi batanyo ambo ciek lai. Walaupun amba tabu ka ujuang, manih tabu ka pangka. Kalau tabu ka dipakambang, pangkanyo nan ditanam ujuangnyo. Oh, iyo, yo. Jadi, kok lah amba ujuang tabu kito tanam malah baliak. Kok amuah kito mananam di tanah hitam kapanehan, lai bataruak salai daun ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu juo. Amin. Ya. Kaji awak kaji lamo-lamo sajo, dih. Nabi nan baru ndak ado, kitab nan baru ndak ado. Kaji lamo, nabi baru, kitab, nabi lamo, kitab lah lamo. Itulah Al-Quran. Kato Nabi dalam hadis nan ambo bacoan tadi, "Taraktu fikum," aku tinggalkan untukmu. Untukmu itu seluruh manusia yang dilahirkan orang tuanya sesudah Nabi. Jadi, kita ini manusia belakangan, walaupun awak lah banyak lo nan gaek. Ado ndak apak-apak basobok jo Nabi tu? Ha. Nan kalahiran tahun 50 kateh jaleh jo Nabi, maso panjajahan Japang tu ndak tahu. Japang masuak tahun 42, kalah tahun 45. Urang tahun 49 lahia lai tahu? Indak. Kalau kito caliak di musajik ko, nan satuo-tuonyo kini ko, lahia 45. Ado nan lahia 45? Bana kan? Nan lahia tahun 45. Japang kalah. Ah, ndak ado. Berarti ndak ado kito tahu jo Japang. Tapi bisa awak tahu jo Japang tu, bisa dengan mambaco sejarah. Kutiko Japang batanyo kalamai ka urang Pakumbuah, ndak tahu apak caritonyo. Apak nan urang Pakumbuah ndak tahu doh. Sadang ambo se urang Baso tahu. Di Pakumbuah ko kan urang manggaleh kalamai. Dulu bungkuihnyo kalupak batuang. Ah, kecek urang Pakumbuah ko ka Japang, dia masuak pasa, boli lawan. Iya kan? Bali lawan, kan itu tu. Lai tantu di Japang? Indak, ah, kecek Japang ko, kore wa nan desu ka? Iko galeh nan ibuk jua ko, ah, namonyo, cek. Bahaso Japangnyo kore wa. Ah, kecek ibu-ibu manggaleh kalamai ko, ko kalamai ndak nan koreh ko lawan, ko nan lombuak ko, cek. Lai nyambuang? Bongih Japang. Japang ko bongih aja. Bagero je. Indak cameh gai ibu-ibu ko doh. Ah, kecek baliau. Iko kalau, anang kecek ko, iko ndak bagulo dawan basoka je. Bagero je Japang bagulo. Ya kan? Nah, itu kecek urang tuo-tuo, den pun ndak lo basuo tu doh. Malu ko basuo, ambo lahia tu 52. Ya kan? Jadi, kato Nabi, pusako tu apo? Al-Quran dan sunnah. Nah. Jadi, ibu-ibu, ya kan, kalau kotak infak tu jalan, ambo kecek sajak kini, yo. Ibu-ibu aniang sajo ndak mangecek, kotak tu sajo jalan, itu infak namonyo. Kalau basadakah, jak tadi ibu lah basadakah. Ah, tu, ibu galak-galak. Ah, tu sadakah tu. Tapi kalau kotak infak tu galak sajo awak, ndak isinyo. Lai tadanga dek ibu tu. Jan galak sajo ka kotak tu. Ya kan? Ndak isinyo. Ya kan? Nah, isi kotak tu. Sabanyak ko awak, banyak dapek pitih ko tu mah. Pi jan 500 kareh tu. Ado pitih 500 kareh koin mah. Itu supir oto nak mau narimo. Apo lai Allah. Ya. Jadi, biasonyo di Minangkabau ko, Pak, kalau awak bicaro pusako, itu nan tabayang dek awak, tanah, sawah, ladang. Ah, kecek Nabi itu ndak pusako. Itu samantaro kito pakai di dunia marupokan hak pakai. Bukan hak punya. Kenapa? Setelah kita mati, ndak ada lagi yang punya kita. Yuk. Nah, yang pusaka itu apa? Ma in tamassaktum bihima, selama kamu masih berpegang teguh dengan kedua pusaka itu, lan tadillu abada. Engkau tidak akan tersesat selama-lamanya. Apa dia? Kitab Allah wa sunnatu rasulih. Iko kato Nabi gigik kareh-kareh. Bagaimanapun persoalan dunia ini, yang kitab Allah dan sunnah Nabi jan lapeh, gigik kareh-kareh. Itu nan bisa manyalamatkan awak kalau kito berpegang teguh. Basanda ka tunggak, tunggak ka rabah. Basanda ka urang, urang lamah sadonyo. Basanda ka presiden 10 tahunnyo. Jolongnyo banyak urang mamuji Pak Jokowi kan. Ah, di ujuangnyo ka abih ko dicacek urang panjang. Cuito, Bu, di dunia ko sagalonyo samantaro. Sadang laki awak se nyo matian dek Allah. Ambo bini ambo mati, alun baganti tu. Iya kan? Iya kan? Jadi, ndak ada yang kekal di dunia ini. Iya kan? Jadi, dua pusaka itu apa? Pertama, Al-Quran, kedua, sunnah. Itu nan pusako. Ma in tamassaktum, selama kamu masih berpegang teguh, lan tadillu abada, tidak akan tersesat. Iduik di dunia sabanta. Kalau jadi lo awak urang tasasek, tentu masuak narako. Nah, ini yang akan kita usahakan, jangan sampai masuk neraka. Nah, ayat yang saya bacakan tadi itu surat Ar-Ra'du atau surat petir. Petir tu bahaso awaknyo, ya, patuih. Tadi di Pariaman urang ditembak patuih. Nyo maambiak daun pisang tu, ari ujan-ujan rinai, itu lo nasibnyo, eh. Menggelegar petir, tabaka. Nah, iya kan? Jadi, ado dalam Quran surat petir. Bahasa Arabnya Ar-Ra, dal di belakang, surat petir. Kalau di Minangkabau tu lah jadi pantun. Kalau ado apak ibu mambaco curito, itu Magek Manandin namo curitonyo. Atau ado pantun tu dalam buku tu. Guruah patuih panubo limbek, pandan tajamua di subarang, 700 carikan ubek, badan batamu mangko sanang. Jadi, urang nan dirindukan tu batamu baru sanang ati. Ubek ndak bisa. Ha. Iya kan? Sia nan kito rindukan sabanyak dalam iduik ko? Allah. Ibu-ibu, kutiko gadih bapacaran dulu, kalau rindu jo pacar tu, iya kan? Sarawa se tasangkuik nampak, kan gadang jo ati. Iya kan? Ha, jadi baitu jo, urang asa rindu jo Allah, pastinyo taati aturan Allah. Karano Allah nan bisa mambarikan sadonyo sajak dari dunia ko sampai ka akhirat. Itulah makna la ilaha illallah. Jangan berharap hanya kepada Allah. Mau kaya, yang memberikan kaya itu Allah. Mau sehat, yang memberikan sehat Allah. Bukan dokter, bukan obat. Jadi, makna la ilaha illallah itu luas. Kalau kita berharap kepada makhluk, makhluk ini lemah. Ya kan? Lemah, ndak ada kuatnya. Ya kan? Nah, kini sekarang, dalam surek patuih nan Ustaz baco tadi, curitonyo. Jannatu adni yadkhulunaha. Sorga yang masuk ke dalamnya. Siapa? Man salaha. Siapa yang beramal saleh, itu nan masuk surga. Urang ndak salat, lai mungkin? Ndak mungkin. Orang beramal saleh. Kalau orang beramal saleh, baa, mancaliak bantuaknyo se dalam camin, nyo doa sakali. Nyo bacamin doa, ha, tibo muncuangnyo mandoa sakali. Ibu lai takana mandoa sadang mancamin? Kalau ado nan lupo, bisuak jan lupo jo lai. Den kecek malam kini, ya. Lai tadanga dek ibu tu. Doa bacamin tu, "Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi." Ya Allah, sebagaimana Engkau jadikan bentukku baik, jadikan pulalah akhlakku baik. Bantuak kalau laki-laki ganteng, gagah, ya kan? Padusi cantik, manis. Dihiasi jo akhlak nan elok. Batambah banyak. Basi baiak diringgik-i bak jangguik pulang ka daguak, ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah, nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah, pacar dicari bini dapek. Nanti, jadi, yang akan kita perbaiki akhlak. Akhlak baik ini bagaimana? Kalau orang itu banyak mengabdi kepada Allah. Urang apabilo takuik ka Allah, Pak, pasti akhlaknyo baiak. Urang nan kurang-kurang aja tu, Pak, tu ndak takuik jo Allah tu. Ndak takuik jo Allah. Buruak baiak akhlak awak, mandok ndak mandok, tasuruak jo ndak tasuruak, nampak ndak dek Allah? Nampak. Jadi manusia ndak bisa bersembunyi dari sisi Allah apa yang dia kerjakan. Allah menegaskan lagi dalam Al-Quran, "Alimun bizatis sudur." Nan tabisiak di ati se, Pak, tahu Allah. Iya kan? Kalau ado apak manyumpah ambo dalam ati gini tu, nan ka mati jo lah Ustaz ko capek, tapi dalam ati kan, Allah tahu tu mah. Istighfar lah apak baliak. Minta ampun baliak. Ado nan manyumpah ambo? Kalau disumpahi ambo, tu yo malang nan nasib ambo jadinyo lai. Aduh, sudah bini ambo lah mati, tu ambo disumpahi tu. Alah. Tapi ambo yakin, jamaah datang mambaludak ko, pasti mandoakan ambo. Ya Allah, kami mancaliak di HP se Ustaz tu baru. Kini di muko kami nyo duduak. Sehatkanlah nyo, ya Allah. Lah sudah nyo mangaji, kok ka mati, mati lah nyo. Ndak ado sabatua doh. Ya, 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 ya. Terima kasih, ibu-ibu. Ambo mintak yo cuitu ibu doa jo ambo deh. Bab itu, banyak lai nan ka dituruik wirid ko. Nan agak jauah ado duo. Ka Japang ciek, ka Qatar ciek. Nah, kalau dapek ambo bini baru, kan bisa ambo bao nyo tu. Baa mangko galak, Ibu? Iko lah mangaji ya, mangaji ya. Mangaji ya lo. Nah. Bu, sia nan ka mambawa Pak Ustad ka Japang tu? Urang Minang. Urang Minang. Kalau urang Japang, malu ngarati bahaso ambo nyo. Iya kan? Tapi saketek ambo parajai jo bahaso Japang tu. Untuak di imigrasi tu. Misalnyo nyo tanyo ambo, sia namo ang? Watashi wa Indonesian desu. Ang urang ma, cek? Ambo urang Indonesia. Tu nyo tanyo jo bahaso Inggris lai. "What's your name?" Namo ang sia? Dijawek jo bahaso Japang sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. Sanang atinyo tu. "Domo arigato gozaimasu masta. My name Ristawardi Datuak Marajo Golden Stick." Iya kan? Golden Stick, dia tahu? Baik, tungkek, ah. Jadi, kalau dijawek jo bahaso inyo tu, tu sanang lo atinyo danga. Lai amuah baraja urang tu ngaji. Iya kan? Jadi, ambo mohon doa jo ka jamaah, sehat jo urang gaek ko. Mudah-mudahan sampai nyo diundang. Kalau ka Australia lah, ka Malaysia lah, ka Brunei, ah, lah. Sagalonyo nyo agiah dek urang dalam parjalanan. Ciek bini tu indak. Lanjut. Baiko lah itu. Mangaji ya lu. Jadi, urang saliah masuak sarugo, sia urangnyo tu, itu lai. "Wa man salaha min abaihim." Bapaknya, bapak mereka. "Wa azwajihim," suami istri, orang berjodoh. "Wa zurriyatihim," anak minantu jo cucu. Nah. Arok ndak jamaah masjid yang datang malam kini masuak sarugo sakeluarga? Ambo jaleh sakeluarga, Bu, yo. Ikhlas ati ambo mangecek, Pak. Seluruh jamaah nan rajin mandanga kaji ambo, ya Allah, tu nyo amalkan. Bia malalui YouTube, bia lansuang sarupo iko. Ya Allah, masuakkanlah urang tu ka sarugo, ya Allah. Patamuan jo ambo nanti di sarugo, ya Allah. Itu doa ambo, indak keluarga ambo sajo. Jamaah nan rajin mandanga kaji ko nyo amalkan, barubah parangainyo dari kurang aja ka elok. Iya kan? Ambo doakan ka Allah tu masuak sarugo. Apalagi istri saya, mantan istri saya itu, dan anak-anak cucu saya. Ibu lai tahu istri ambo? Rancak, Bu. Iya kan? Ko manuruik ambo, ah. Ambo ndak minta persetujuan ibu doh. Rancak manuruik mato ambo. Tandonyo, ah, nan partamo anak ambo sampai limo je. Iya kan? Kalau ndak katuju, ambo tu lari se ambo sudah nikah tu. Iya kan? Kok ndak batahan taruih ambo sinan. Iya kan? Samo jo kuku jo dagiang ambo jo inyo. Pai balanjo tu ka pasa, ambo manolongan manjinjiang tu. Nan kecek urang kampuang tu, laki-laki lah tamakan ciek barandang. Nyo suruah-suruah dek bini. Di ambo ndak, ambo baco sejarah Nabi. Ibu Aisyah kalau manggiliang lado, Bu, tu marambeh karambia Nabi. Cucunyo suami isteri, ko apak datuak urang ndak amuah manolong isteri. Alun tantu lo ka masuak sarugo tu. Karajo manjua tanah tu. Iya kan? Lah gaek, pai jo badomino lai bakoa. Iya kan? Ha. Kurang aja lo ka bini. Ya Allah, masuak narako. Ya. Hah? Ambo manyabuik kaji ko sacaro umum, ndak bisa ibu suruah-suruah. Ya ibu sarupo itu urang siko, ndak itu ambo tuduah doh. Ndak itu doh. Mangecek sacaro kiro-kiro iyo ado urang laki-laki ko lah gaek badomino jo. Bakoa jo. Kecek Allah dalam Quran baa? Iko gunonyo batamu sakali-sakali ko. Innamal khamru, minuman keras. Wal maisiru, judi. Wal ansabu, menyembelih korban untuk berhala. Wal azlam, batanuang, mancaliak-caliak nasib jo dukun. Rijsum min amalis syaitan. Itu niniak moyangnyo najis, adolah karajo syaitan. Suruh Allah sudah tu lai, "Fajtanibuhu," jan kalian lakuan itu. Supaya la'allakum tuflihun, karena supaya kamu meraih kemenangan. Jadi, kalau ado karajo itu, sajak ambo manyampaian ko, jan dibuek jo lai. Lai ka mungkin urang barbino, subhanallah. Tu nyo sambuang lo batu ciek lai. Alhamdulillah. Lai ado urang barbino ciek tu. Ya kan? Jadi itu pekerjaan-pekerjaan sia-sia, ndak ado labonyo. Labiah-labiah kalau malam itu mato takan, kini apak takantuak juo dek mandanga kaji ko, tapi bapahalo sajak datang dari rumah tadi. Sampai apak tibo lo di rumah beko, nyo doaan dek malaikat diampunkan doso, dimintaan ka Allah masuak sarugo. Ah, itu bedanyo. Kalau duduak di lapau baampok, itu ndak ado malaikat mandoa, nan ka mati jo lah capek. Pulang ang baampok ko, mudah-mudahan stroke ang ko. Ya kan? Abih gigi ang tu satu. Itu malaikat. Ya kan? Ya ndak, Bu? Bu? Ibu sudah Isya, ma nan katuju di ibu, suami ko duduak ka lapau atau lansuang naiak lalok? Ha. Lai tadanga dek apak tu. Jadi istri awak ko malam tu hak inyo, siang awak lah ka sawah, lah ka ladang, lah ka parak, lah manggaleh. Malam tu nyo ingin jo awak. Jan badomino juo. Yo, Bu? Ambo nak kok padusi samo jo ibu. Samo pikiran ambo, kok padusi lah ambo. Yo jo awak se suami tu ndak. Ya kan? Nah. Cuma kok nyo pisahan dek Allah malalui mati tu ka baa lai. Itu takdir. Bu, ibu lai dapek pantun urang kamatian bini? Ndak. Abialah den tunjuakannyo. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan. Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarek aia mato. Antah sia nan ka mangganti. Baa manangih lo, Ibu? Nan kamatian bini den. Kalau ndak picayo dek Pak, yo itu, cubolah kamatian bini. Nan takana nan eloknyo se lah, Pak. Ah, parangai biniak tu nan elok. Ah, itu se takana kalau inyo lah mati. Manggabak-gabak se aia mato. Tapi awak ndak punyo, awak hanyo hak pakai, oh Ristawardi. Waang bisa mamakai Bu Rukmini tu hanyo 42 tahun 3 bulan. Sudah tu inyo den ambiak lai. Saba se waang tingga, yo. Kok lai jo katuju ang dek urang, nyo palaki ang dek urang baliak. Indak jadi bujang lapuak salang sampai mati lai. Lanjut. Kan iyo lai arok masuak sarugo sakaluarga. Ah, syaratnyo. Pertama, salat. Yang kedua, berjamaah. Berjamaah, jan salat surang-surang. Caliak di ibu di TV, kan ado gambar-gambar binatang, singo, kudo, zebra, kabau. Kalian caliak di TV. Di TV ado, di HP ibu ado tu mah. Di Facebook. Iya kan? Iya. Zebra, kabau nan ditangkok singo tu nan ma? Nan tasisiah dari kawannyo. Jadi, kalau salat sorang-sorang, awak acok awak diganggu iblis. Tandonyo, urang salat sorang-sorang tu capek-capek sajo, Pak. Sabab ndak ado imam nan mangendaliannyo. Caliaklah di ibu dah, Pak. Ya kan? Tapi kalau kita berjamaah, kita terpimpin oleh imam. Jadi, kalau ingin masuk surga sekeluarga, maka semuanya keluarga kita itu harus salat dan berjamaah. Apa kata Nabi? "Al-jama'atu rahmah wal firqatu azabah." Berjamaah tu jadi rahmat, berpecah belah jadi, cubolah ibu perhatikan, imam lah ka muko sarupo ambo tadi. Ya kan? Ah, badoa ka jamaah dulu, jan lansuang se takbir. Dicaliak jamaah, kok saf di muko lah panuah. Tu disuruah maingek tu, itu tugas imam. Jadi, jan awak taruih ka muko, lansuang se takbir, jan. Iya kan? Ah, dicaliak jamaah. Kalau jarangnyo, rapatkan saf dan lurus. Kok ingin jo bahaso Arab, ya kan? Iqtasimu wa'tadilu, aqimus salah, ya kan? Rapatkan saf, rapatkan bahu, ya kan? Ah, kini tambah ciek lai, matikan HP. Kalau ndak matian HP-nyo, badendang sadang imam tu ngaji. Ya kan? Ah, tu. Jadi, salat berjamaah itu kita terkontrol. Ah, kecek imam, Allahu Akbar. Awak di lakang ikuik lo, Allahu Akbar. Saiyo, sakato, sakacak, sami Allahu liman hamidah. Rancak tu, Bu. Kalau dibuek videonyo tu, ah, tagak ka tampek nan tinggi, divideoan urang salat berjamaah tu. Rancak, Pak. Caliaklah nan di Makkah tu. Beko kateh, Allahu Akbar. Sadang imam mambaco, awak manyimak sadalam ati tu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Itu irama Imam Makkah Abdurrahman Sudais. Ya kan? Jadi, irama murattal ko banyak. Ah, kemudian kalau awak jadi imam, jan dibawoan irama urang MTQ. Bosan urang di lakang. Sabab ja iramanyo tu barubah-rubah, panjang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tu nyo tanang lo, meruik angok. Bismillahirrahmanirrahim. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقناكم من نطفة أمشاج. Ah, kecek jamaah pabilo ka sudah salat. Jadi iramanyo murattal. Ya kan? Irama murattal tu sarupo nan dibawoan Pak Imam Magrib tadi, itulah irama nan cocok jo lidahnyo nyo bawoan, tu murattal. Ya kan? Nan ambo bawoan wakatu Isya tadi murattal jo. Nah, tapi lain lah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, itulah lain lah. Ya kan? Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Jadi, kalau ingin masuk sarugo sekeluarga, salat dan berjamaah. Kalau sorang-sorang awak salat samo jo alu kinci. Ciek ka ateh, ciek ka bawah. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Nah. Kenapa salat yang pertama, Pak Ustaz? Karena salat itu anak kunci surga. As-salatu miftahul jannah. Kalau kito lah salat berjamaah lagi, itulah tapacik di tangan awak kunci sarugo. Ado urang nan manyalidiki, "Pak Ustaz, Pak Ustaz dek lah manarang kaji jo, a bedanyo sarugo tu jo Sikabu-kabu, jo Padang Panjang, jo Tanjuang Aro, jo Sungai Kamunyang, jo Batang Tabik, jo Gaduik, jo Alaban, jo Mungka, jo Mahek, jo Andiang, Sungai Naniang." Baa kok tahu dek Ustaz sadonyo tu, dah lah pai kan? Walau ndak tantu ide lah, tantu ide lah. Lah pai. Kecek urang nan mambao, Bu. Kalau den kecek jalan mode ko ka Pak, dak mau Pak mari tu, cek. Babayo jalan ka Maek. Iyo, babayo. Ya, iyolah amuah ati urang nan babini kan. Ya. Manyabuang angok lalu ka sinan. Babayo jalan. Tu ambo tanyo lah, dari ma urang Maek ko asalnyo? Ruponyo jo parahu dulu, ndak malalui jalan itu doh. Naiak dari Batang, hebat urang dulu ndak? Inyo bajalan jo parahu tu, kincia-kincianyo baputa, siko rancak dibuek nagari. Langsuang turun sinan, nyo laco tanah sinan. Banyak situs Minangkabau sinan. Iya kan? Di Mahek tu. Ibu lah ka sinan. Aluak. Urang Payakumbuah se ado nan alun ka sinan. Ha, urang Mahek ado siko. Alhamdulillah. Bialah siko tingga lai payah nagari. Ya. Ya kan? Jadi, salat berjamaah tu nan lain, a kauntuangannyo tu itu. Sarugo tadi lah, yo. A nan bedanyo sarugo tu jo dunia. Ibu kini nan lah lewat 60, kan lah bantuak taruang bauok muko ibu tu dah. Yo. Ibu nan baumua ateh 60, cubolah bacamin. Lah banyak bantuak taruang bauok. Ha. Ba mangko itu sudah dimakan usia. Tapi kalau ibu salat berjamaah, rajin basidakah, bainfak, maisi katidiang tadi, itu ibu nanti di dalam kubur saja, kubur tu di lapangan, tagabuang di sarugo. Ba mangko lapang jalan kamari ko, ya Allah, itu sadakah kamu, infak kamu. Kenapa bercahaya kubur ini? Ini salat kamu. Ya, itu alun kiamaik ari lah tu. Nampak di ateh dek awak kubur tu Tapi bagi orang yang rajin salat berjamaah, rajin berinfak, kuburnyo lapang, tarang, bacahayo. Nah, kemudian ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, kalau ditarangkan di dunia, lah sajak dahulu ditarangkan dek guru-guru lai, salat berjamaah di masjid 27 derajat lebih tinggi dari salat di rumah. Kalau apak manyasa salat di rumah subuah, ingin apak dapek pahalo sarupo di musajik, apak harus ulang 26 kali lai. 26 kali apak salat subuah tu kali duo, bara rakaat? 52 rakaat. Pabilo ka sudah tu? Pabilo ka sudah salat? Pi datang apak ka musajik. Duo rakaat sajo samo pahalonyo jo 26 kali di rumah. Tapi pahalo, ya kan, supayo kito manarimo pahalo tu ndak materi. Pahala itu nanti diterima di akhirat, dalam kubur salah mulai. Ya kan? Dia bukan materi. Nah, awak ko lah acok manarimo upah materi. Nah, mungkin ko perkiraan ambo, kok nyo tuka dek Allah. Oh, malaikat, iyo, kalau nampak urang si kabu-kabu tu, tadi cek lai, Tanjuang Aro, Padang Panjang, salat bajamaah ka Musajik As-Sadiqin, kalian tagak di pintu ka kalua, yo. Agiahnyo bareh 27 gantang sorang. Sakali datang ka musajik, dapek bareh 27 gantang. Limo kali salat bara? Kali 27. Ndak mambali bareh, ya, terus manggaleh bareh jadinyo lai. Tapi sakali lai ambo sabuik, bahaso pahalo tu bukan materi. Mako kito jan asa Nabi manyabuik pahalo, jan tabayang dek awak pitih, bareh, gandum, saka, kalamai, batih, jan. Anu ni, Bu, rundiangan ko. Den ka mangaji atau ibu ka rundiang? Kalau ado apo jan basuaro, opor se. Kamari se mancaliak. Kecek ibu murah maundang Ustaz Viral ko. Kalau nyo tarang dek pangurus dari 5 bulan. Jadi fokuslah kamari. Lai amuah ibu? Ibo ati ambo kalau ibu malengah-lengah. Allah manjadian ibu rami ko hiburan di ambo. Pilah ambo kecek tadi, ndak tangguang ibo ati urang kamatian bini ko lah. Ha. Nampak jamaah rami supayo kuat, ingin mandanga kaji, gadang ati ustaz tu baliak. Tu nyo mototah ibu ndak? Kito taruihan. Jadi urang nan lah gaek ko di sarugo nanti babaliak mudo. Jadi khalidina fiha kan, khalidina fiha, kekal di dalamnya selama-lamanya. Bukan sekedar kekal di dunia ko, awak samantaro diubah-ubah bantuak dek Allah. Ibu manandon ibu nan lah tuo kini, caliak foto anak daro ibu dulu. Kalau lai ado bafoto jadi anak daro lu, caliak itu, tu caliak lu bantuak ibu di camin kini. Jadi foto anak daro ibu tu lah bantuak cucu ibu kini nampak. Itu di dunia. Di akhirat nanti ndak barubah lai. Padusi di sarugo tu umua bantuak urang umua 19 taun, kulik putiah sarupo Siti Hawa, tinggi 50 meter. Cubo bayangkan. Ndak ado urang pendek-pendek di sarugo tu nanti. Sagadang Nabi Adam sadonyo Siti Hawa. Putiah sadonyo. Jadi nan itam-itam ko saba sajolah kalian. Nanti di sarugo, tapi kalau masuak narako tambah itam. Kenalah tu, mudo ndak gaek-gaek. Lah ado kini ndak nan bagigi palsu? Nanti nyo ganti dek Allah jo gigi asli baliak. Ya kan? Oh, katiak busuak ndak paralu pakai Rexona. Baru tu paluah se baun parfum kasturi di sarugo. Paluah awak, nan kalua mangaricik di angek wa, Abau parfum kasturi. Kini ado ndak ibu pakai parfum itu? Kalau ado, kantau tu mah. Palsu. Apak-apak nan kami laki-laki ko baa? Awak, Pak, tinggi 60 meter, kulik putiah rancak sarupo Nabi Adam, bulu mato itam taba, abuak taba garintiang tangguang. Nama nan abuak co bulu gunjo kini saba sajolah. Nanti di sarugo aluih garintiang tangguang. Indak ado di batuak, ndak ado layuah-layuah, ndak ado sakik pinggang, ndak ado kolesterol, ndak ado darah tinggi, ndak ado asam urat, ndak ado asam lambuang. Asam nan lamak di dunia ko kan ciek asam padeh sajo. Kalau lah asam lambuang jo asam urat, ah, tu sansaro. Ah, tinggi 60 meter, wajah 25 tahun, kulik putiah, bini sambilan. Ah, itu, Pak. Jadi, kito laki-laki ko di sarugo nanti, Pak, nan sambilan tu sia? Hurun ain, bidadari. Ndak ado diresek urang lah tu doh, Pak. Iya kan? Diciptakan dalam sarugo tu dek Allah. Suci, barasiah. Ndak ado dibawa urang pacaran ka Taram ka Arau lah tu. Barasiah, orisinil. Iya kan? Ah, tu, kalau ambo kecek ni, ko lai ndak baa? Lai ndak baa? Ba mangko sambilan tu bana. Awak ndak gaek-gaek, Pak. Maaf, awak kuek. Awak lamah ko kan lah gaek ko. Itu ado di dunia, di sarugo ndak. Atau ko sambilan nampak di siangan bini. Iya kan? Ah, ini kaum muslimin yang terhormat. Karano apak mudo taruih ko, kuek makanan bergizi se di sarugo tu. Awak ndak ado karajo lai. Baibadah se ndak disuruah lai. Makanan lamak-lamak, pi awak ndak buang aia gadang, ndak buang aia ketek. Lai ndak sakik paruik tu, Ustaz? Tu di dunia tu. Itu di Sikabu-kabu awak nan sakik tu. Di Padang Panjang. Di Sungai Kemunyang. Iya kan? Nah, iyo tu. Jadi di sarugo tu awak sehat walafiat. Makanan nan tak baguno di tubuah kama painyo, Ustaz? Jadi paluah, jadi keringat. Keringat itu harum. Ya Allah, ya Tuhan. Ndak arok awak masuak sarugo? Bu, ibu paliang-paliang kini nan banyak pitih, eh. Ah, nan ibu buek dari ameh. Paliang-paliang galang jo dukua kan? Cincin. Ya kan? Ado ibu mambali cawan dari ameh? Tu panyanduak nasi ko? Ndak. Ndak ado kan? Bang, kok ndak ibu bali? Disabuikan bisa tu. Indak itu doh, takuik dimaliang urang. Kalau dibuek piriang, pasti ilang dari ameh. Banyak urang ka mintai ameh 3 juta labiah ini. Iyo kan? Ah, dahulu nanti di sarugo tu dipan, tampek lalok, kurisi sopa, piriang, galeh, cerek, sadonyo dari ameh. Ibu duduak jo suami sinan. Suami ibu tu gagah dari Ristawardi ko. Iya kan? Mudo sataruih tu. Iya kan? Lai ndak dirampok urang tu, parampok lah dalam narako, sadonyo ndak bisa kalua. Jadi di sarugo tu aman. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Dihalau orang beriman takwa itu ke dalam surga berbondong-bondong. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها. Setelah sampai di pintu surga itu, dibukakan pintunya. وقال لهم خزنتها, mangecek malaikat panjagonyo. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Ndak arok ibu masuak ka sinan. Nyo buka pintu di malaikat, masuaklah urang sikabu-kabu ka dalam. Kekal salamonyo di dalam ko, kalian ndak kalua lai. Coba bayangkan itu. Jolong se ibu tibo di pintu tu nanti, Pintu tu kan tabukak, dibukak dek malaikat. Ibu caliak isi sarugo tu. 60 tahun ibu mangango tu. Itu kecek Nabi, ndak kecek den lah. Tapi 60 tahun di sinan, itu 60 ribu, bara 60 tahun tadi ya? Itu sabanta kalau jo ari dunia. Ya kan? Nah, 60 ribu tahun ukuran dunia, ya, tabaliak lah. Nah, kalau tibo sinan sabanta tu nyo. Tapi sempat terkesima dulu. Dak pernah dicaliak di Payakumbuah isi sarugo tu. Pai ibu ka Makkah, ka Madinah, ka kota suci tu, ah. Dak pernah ibu caliak sinan. Jadi di sarugo tu urang talongo nanti mancaliak. Hanyo itu dek malaikat Ridwan, "Eh, bro, masuaklah jo manuang sajo." Iya kan? Urang kini kan memang urang bro tu. Antahlah aratinyo ndak lah tahu. Apak tu nan tahu bro tu. Jadi, fadkhuluha khalidin, masuaklah basamo jo urang-urang nan masuak. Salamun alaikum tibtum. Engkau salamonyo siko salamat sanang. Ya kan? Jadi, awak nan di dunia ko suami isteri, usahokanlah jadi urang taat. Buliah itu jo laki ibu nanti. Sabab laki ibu tu pasti katuju di ibu dulu. Tu mangko amuah ibu nikah jo nyo. Iya kan? Ah, itu jo laki awak di sarugo baliak. Ado lo padusi ko nan latak. Laki-laki kan sambilan bininyo bidodari salain dari bininyo, Ustaz. Kami baa? Suko ndak ibu balaki banyak? Ko partanyaan ambo lo. Balang anak ibu, picayolah. Samo jo anak anjiang. Anjiang tu kan ado anaknyo nan anam, tujuah. Tanyolah, lai tahu anjiang batino tu sia apaknyo. Ndak, lakinyo banyak, sembarang tu. Ndak jaleh keturunannyo, nasabnyo. Perempuan fitrahnya bersuami hanya satu, kecuali kalau suaminya meninggal, kemudian sudah sampai idah, ba mangko dibateh jo idah. Misalnyo ibu bergaul jo suami ibu tu 4 bulan nan lalu, tu inyo mati sudah tu. Ba mangko nanti 4 bulan, empat kali suci, kok tingga bibit ko. Buliah jaleh si anak sia. Baitu Allah mau mamuji kesucian, manyadiokan kasih sayang Allah ka urang padusi, supayo nyo tapaliaro kebersihan keturunannya. Ah, cubo bayangan kalau padusi jadi lonte, jadi poyok. Itu inyo nan manjatuahan harago diri. Allah memelihara perempuan ini agar tetap suci. Tapi tadanga dek ibu kecek den tu? Jan payah mangecek se den. Iya. Jadi perempuan jangan macam-macam. Ambo ulang carito di YouTube saketek, lai buliah? Lai. Ibu tahu ndak buruang puyuah? Lai. Ketek badannyo atau gadang? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Ah, tu urang manyimak di YouTube tu. Ah, tandonyo baso jari puyuah tu tigo. Ndak pandai mambuek sarang di batang kayu. Sabab kalau ka kayu mancakam tu, ah, jari tigonyo tu itu sajo. Ah, kalau ado jari ampek tu itu. Jadi puyuah ko dalam samak se mambuek sarang. Dalam samak parak, ndak barani ka kayu. Iya kan? Ah, puyuah batino ko, Bu, iyo ndak segeh parangainyo. Ajan ibu tiru itu. Ba ndak segehnyo, kalau lah sampai taluanyo ndak ado nan ka nyo ajan, nyo lari se lai tu. Taluanyo ganjia tu, ko ndak tigo, limo, tujuah, ndak tujuah, sambilan. Nyo tabang tadi. Lah itu sakecek puyuah jantan ko di tapi pamatang. Kama lah bini den cako. Talua ka diarami ari paujannyo ndak ado. Ya Allah, beri ambo kekuatan dan kesabaran, ya Allah. Sebenarnya yang mengerami telur ini tugas perempuan, tapi dia pergi, ya Allah. Agiah ambo tanago untuak maram. Itulah lah eloknyo puyuah jantan ko. Apak kok lari, bini jan ditingga lo rumah. Tiru puyuah jantan tu, uniannyo anak awak. Lai tadanga dek Apak tu? Jan lari lo, Pak. Taniayo anak awak. Nyo maram lah puyuah jantan tadi. Nyo ndak putuih aso doh, Bu. Sambia maram nyo imbau jo bini. Lai Ibu mandanga apak puyuah tu maimbau bini sadang maram? Siang malam tu. Lai pulang bininyo? Sampai talua manateh. Lai tadanga dek kalian carito den tu? Ko anak ambo nan mudo-mudo ko, ibu-ibu muda ko, iko nan ambo ingek an. Kalau nan gaek ko ndak kajo itu, ko lai nyo lah layu aja tu. Anak mudo-mudo ko. Jan ditiru amak puyuah. Lah manateh talua, lah baraja anak ko tabang, batanyo nyo, "Pak, awak caliak buruang balam, Pak. Ado mamanyo, Pak. Awak ma mama awak, Pak?" "Itulah, Nak, amang inang ndak tantu rimbo. Kama ka Apak cari, Nak? Saba sajo, Nak." Ndak ibo ibu mandanga paratok apak puyuah tu? Itu kan jan ibu tiru parangai induak puyuah. Iya kan? Kama induak puyuah tu, ya, tu itulah. Mancari laki jo indak sadang nyo laki ciek tu. Baiko lah batalua lo jo laki baru tu, no pai lo lai. Cuitu se karajo induak puyuah tu sampai mati. Apak kalau mambarasiah-barasiah kabun, Pak, basuo dek Apak puyuah batino tu. Dabiah se lah. Baa manando inyo, Ustaz, nyo samo bulunyo, Mak. Bunyinyo. Kalau ado puyuah babunyi tu, tu puyuah jantan tu, jan didabiah. Sabab inyo rajin marami talua. Kalau puyuah batino tu babunyinyo, cir. Cir. Ya. Bunyinyo biaso-biaso sajo, tapi gata. Balaki panjang lah. Kalau lah co iko, Bu, jan diarok bisa sakaluarga masuak sarugo. Kalau lah tatiru parangai induak puyuah ko, masuak narako. Pai mangaji ko se, Bu, ah, nan katibo kok ado ibu nan lupo minta izin jo uda dek, ambo ka pai mandanga kaji, Da, jo lai buliah. Ka pai mandanga kaji tu, ah. Apo lai mamaliangi laki. Diagiah lo badan awak ka laki-laki lain. Bara ka dosonyo. Urang kini nyabuik selingkuh. Sabananyo zina. Jadi, bara nan ka taragaknyo hubungan biologis, itu jalannyo harus nikah. Agar kita ndak berdosa dan keturunan kita baik terpelihara. Ingek tu anak-anak ambo nan mudo yo. Bia nyo goda kalian dek laki-laki ganteng, pitihnyo banyak, ya kan, awak dalam balaki, jan tarayu. Nan namonyo pitih ndak ka mambawa kabahagiaan doh, nak. Ya kan? Banyak urang lah banyak pitih, tapi bunuh diri. Bunuh diri itu banyak tajadi Cino. Ya kan? Miliaran, miliarder, tapi bunuh diri, minum racun. Ya kan? Jadi, yang menjadikan kita bahagia, hati tenteram, banyak berhubungan komunikasi dengan Allah. Orang yang banyak berhubungan dengan Allah, ndak akan mengkhianati rumah tangganya. Suami pasti setia kepada istrinya, istri pasti setia kepada suami. Jadi, rumah tangga yang akur itu yang bisa masuk sorga. Baa lo ka masuk sarugo, awak bacatu aluak se suami istri. Karena ndak memahami apa arti rumah tangga. Ya kan? Lah, sudah tu alai. Ambo sabuik lai ndak, ah? Ha. Jauhi praktek riba kalau ingin masuk sarugo sakeluarga. Apa itu riba? Anak Cino mati tabanam, nyo salang pitihnyo limo, nyo sabai anam. Ado ndak di Sikabu-kabu ko karajo urang itu? Ah, barantilah lai. Kalau ado. Hancurkan riba, kata Allah, suburkan sadakah. Riba tu sia nan mamulai? Urang Yahudi. Urang awak Islam lah katularan. Ya kan? Nah, dek bagi urang awak nan tak mampalajari agamo, kalau banyak urang malakuan biasalah, nah itu nan bana. Ya kan? Kita harus melihat ajaran agama, bukan aturan orang banyak. Alah banyak urang talilik utang riba. Ko nyo bungo babungo mah, ndak tabayia je babungo lo je lai. Bunuh diri dia. Ha, ado jo urang nan legak panjangnyo, pangananyo ndak bunuh diri doh. Nyo sio oto cagak baru, apo nyo pindah 2.30 malam tiko urang lalok. Ndak jaleh kama painyo doh. Karano utang lah baungguak dek bunga. Nah, kalau ada jamaah yang datang ini yang jadi korban itu, Nabi saja mengingatkan ibu-ibu. Ibu-ibu sasuai indak jo nan ambo kecek ko, ko ndak sasuai lakuonyo lah. Kan ado awak kini praktek julo-julo. Ah, sia mancabuik dapek dahulu. Ah, katahuilah dek ibu, ibu nan mandapek dahulu tu, ibu lah mambuek utang untuak 19 urang lai, kok 20 anggota. Jan ibu kecek ibu gadang pitih tu, ibu lah bautang. Iya kan? Ha, utang tu mambuek awak susah. Sia nan ngecek? Nabi. "Iyyakum wad-dain," jauhkanlah dirimu dari utang. "Fa innad dain hammun fil lail wa mazallatun fin nahar." Utang menyusahkan kamu tidur malam, memalukan engkau siang. Kalau ado awak bautang di lapau urang, lah batumpuak-tumpuak utang dari sajuta, 2 juta, 3 juta, ndak dibayia sudah gajian. Eh, lanteh jo angan lalu sinan. Sakali ari ujan, tapaso lalu sinan. Batuak urang lapau tu. Tu takajuik. Jatuah di jalan. Ah, itu akibat utang, nan nyo susahan nan di dalam. Tapi kalau ndak bautang, kapalo tagak, dado busuang jalan. Arago diri awak tinggi. Kenapa? Awak ndak tamakan budi. Yo, pandai. Malah ado urang mambayia utang ko anak gadihnyo, korbannyo kawinan jo urang gaek. Kalau gadih, carilah laki nan bujang, nak. Itu nan saimbang, jan jo urang gaek. Bia banyak pitih nah urang gaek tu, jan. Kalau anak gadis, bersuamilah dengan nan, itu nan cocok. Anak daro jo marapulai, bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo saoknyo. Sikua ikan, sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan, ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Tu kalau mudo samo mudo. Iko marapulai umua 90. Anak daro umua 19, lai bantuak bulan jo matoari? Indak. Iya kan? Nah, tu. Kan kini banyak jo urang amuah balaki gaek, dek nan gaek ko bapitih, jan. Jangan. Ya kan? Nah. Tapi kalau urang umua 50, kawin jo urang umua 72, nak baa. Ba mangko galak, Ibu. Itu indak manjangga nah tu doh. Tapi kalau urang umua 19 lo nyo pabini di urang umua 72, ko ndak bautaknyo tu doh. Ya kan? Minum, minum lah den ciek lai, yo. Nan maniru puyuah tadi sia? Padusi kan? Apak-apak ko kan nyo senyum-senyum sajo. Indak galehnyo nan kanai doh. Kini inyo lah lai. Apak-apak kalau ingin masuak sarugo sakaluarga, jan ditiru parangai ayam jantan. Ayam jantan ko ciek se nan eloknyo, Pak. Manjagoan awak untuak salat tahajud. Nyo katigo lah bakukuak mah, Pak. Iyo. Ku, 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 u, u. Jago lalai salat tahajud. Salain dari itu, ndak ado parangai ayam ko nan ka ditiru. Salain dari itu, contohnyo, tiok ari rayo banyak ayam jantan ko kanai dabiah. Sabab parangainyo ndak segeh. Nampak dinyo ayam batino nan bakilek bulu, atau nyo bakukuak. Nyo kan nyo gagah ayam jantan tu, Pak. Caliak lah, Pak. Di Solok dibueknyo tugu dek Bupati Solok. Ikuanyo malangkuang panjang tu, maletai ujuangnyo ka tanah. Susuahnyo runciang, ranggah sirah tinggi, kukuak baleng, bulu rambai di kuduaknyo tu bakilek. Yo gagah, Pak. Nampak ayam batino nan bakilek bulu lai nyo, nyo gareseh. Cir. Cir. Ayam batino ko lah tapikek se dek ayam jantan ko gagah. Bagian se badan. Ndak malapor ka Pak KUA. Lamo-lamo tu batalua. Diacok batamu jo ayam jantan, masuak angin. Iyo kan, batalua. Kan? Lah batalua, lai sayang laki tu ka awak? Lai. Kutiko badan tu sariang, rancak. Namonyo? Ya, langsing. Beko lah mulai maram, amo lah tibo. Tu bulu lah tangga. Badan lah baransua kuruih. Ndak pulang ayam jantan ko. Bia ayam di Payokumbuah, bia ayam di Baso, samo se parangai. Samo se. Kalau bininyo lah maram, jan lai ka maagiah balanjo, icaliaknyo se ndak ado lai. Sampai ayam batino ko manateh surang se mamaliaro. Tu anak lah batumbuah bulu, lah baraja lo nyo mangakeh. Basobok lakinyo ko di simpang Labuah Silang. Dah. Lamo nah Uda ndak pulang dah. Kami lah rindu jo Uda. Ambo ndak pandandam doh, Da, kok ndak Uda agiah nah balanjo kutiko ambo maram, lai dapek jo dek ambo makanan. Da, anak Uda 20 butir talua tu manateh. Nan jantan gagah-gagah sarupo Uda sadonyo. Da, pulanglah yo, Da. Buliah babaua awak baranak. Kalau sorang se ambo mangayuah biduak rumah tanggo ko, ndak jadi ayam anak awak ko iko. Iyo kan? Pulanglah yo, Da. Lai amuah ayam jantan ko. Cuitulah parangai ayam jantan ko. Katonyo ka bininyo ko, "Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo-manjo juo, Diak, Uda lah babini ciek lai." Yo kurang aja, Pak. Atu mangkonyo dabiah dek urang tu ari ka ari rayo. Jan apak tiru parangai apak ayam tu lah. Paliaro anak awak jo bini basamo-samo. Ya. Alah, duo tu sen ayo. Ado ibu-ibu jadi korban itu dek suami. Tapi jan disumpahi nyo ndak. Doaan se barubah parangainyo baliak. Manusia ko atinyo kan dibolak-baliak Allah. Ibu mungkin mandanga di YouTube, ambo ndak ka babini lai, ya kan? Tapi bisa se suatu saat ado nan katuju dek ambo, amuah ambo baliak. Ya kan? Nyo ati ko dibolak-baliak Allah tu, ndak tatap. Tu mangko awak mandoa, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika." Jadi, indak kini bisa iyo bisuak. Ya kan? Atunyo. Ambo kok pai ka Japang ko, yo ado pandampiang. Barabuik ibu-ibu ko, Pak. Ado siko, Pak, je. Minum teh talua den ciek tadi. Jadilah bakumpua urang ko sakaluarga dalam sarugo. Syarat-syaratnyo kan lah tadi tu. Partamo, salat, usahakan, nan katigo, jan kikir. Lai rato-rato maisi katidiang tadi? Sia nan tak maisi tu kikir. Kikir ko babahayo, Bu. Babahayonyo, awak sandiri taniayo. Baa urang kikir tu, Ustaz? Ari ujan, payuangnyo kapik, baa jadinyo? Basahnyo. Inyo takaja, Honda nyo iri. Ndak nyo iduik masin Honda tu, kan ndak iduik, Pak, abih minyaknyo apo aja. Takuik minyak ka abih, sepeda tu lah kan. Kalau ka makan gulai ayam, nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Jo bini-bini bongih ka urang pancikik. Jo bini-bini. Jadi apak-apak jangan kikir ka urang rumah. Sabab nyo ibu rumah tangga. Iya kan? Paralu kito agiah, caronyo mudahnyo supayo apak bapahalo, niaik-an sadakah. Sengaja aku memberi nafkah untuk istriku, ini sadakah, ya Allah. Bapahalo tu, tambah pahalo. Iya, ibu-ibu itu lo, kalau manarimo rasaki dari suami tu, alhamdulillah, tu cium kaniangnyo. Beda sehat kalau dah, yo dah. Laki-laki ko ndak barana beda jo baruak gitu. Iya. Iya. Tamasuak ambo. Ndak apak-apak nan iko sajo. Apak kali mancaliak ka salamo ko baruak mamanjek karambia. Satinggi tu karambia, kalau kini ndak karambia masak sajo nyo suruah di tukang baruak ko lai. Jo karambia mudo. Yo. Kan kareh tampuaknyo tu. Turun dek baruak tu. Baa mangko bisa, baruak tu disanangan dek urang punyo. Pagi-pagi nyo uruik jo minyak soloan, tu nyo agiah talua saparo masak. Iya kan? Abih ko nyo agiah madu. Jadi cukuik baruak tu. Ibu-ibu baitu pulo. Kadang laki awak ko samo jo baruak. Iya kan? Ado sanangan inyo. Bacaronyo, pagi-pagi kalau ibu ka mamasak, tanyoan dulu. Sadangkan istri Fir'aun, kan suaminyo kapia tu. Alai batanyo nyo a nan ka nyo masak ka suaminyo. "Da Fir." "A nan ka lamak samba, Da Fir?" Ya kan? Ndak Firdaus doh, Firaun. Ya kan? Ah, ibu tiru itu. Tanyo ka uda awak. Laki-laki ko kaum muslimin suko dibujuak. Bahayonyo ado lo, nyo bajakun. Bangkak siko, caliaklah. Iyo, cuma ado nan agak ketek, kalau di ambo ketek nampaknyo, ndak nampak nah. Nyo tatap ado ko. Dek gapuak gini, ya. Ha. Jadi asa inyo ndak sanang jo istrinyo, itu nampak padusi lain, turun naiak jakunnyo tu. Ah, tu nyo bini je lain. Ya. Jadi, ibu-ibu hati-hati mamaliharo suami. Akhirnya, ibu-ibu jangan kikir dengan kasih sayang. Laki-laki ko suko dipujuak. Baiko kaum muslimin, kalau adonyo batanyo ka ibu, bialah ambo kecekan sadonyo, walaupun ibu lah tahu, kali ndak lah. Malam, ari lah malam, nyo lah pulang sudah salat Isya. Tu lah nyo minum aia putiah. "Alah salat Isya, Diak?" Apa ambo ibu lai? "Alah dah," taruih se lalok lai. Nyo makin cak jo iliang udiak. Kalau nyo lah tanyo lah sudah salat Isya tu, kan lah abih karajo tu. Ako ado karajo baru jo inyo. Ya. Iko awak kamari pai jo. Ya kan? Salah ambo sabuik itu? Indak, labiah-labiah anak ambo nan mudo-mudo ko. Apak mudo lo dulu, nak. Ya kan? Kadang-kadang taragak jo ibu tu awak masuak malam, siang disampaian nian. Itu kalau mudo. Kalau lah gaek kini, ko lah lai buek dah tu. Ya kan? Jadi rumah tangga itu kalau dibina sebaik-baiknya, akan baik pula tugas kita yang lain. Kok jadi anggota DPR, jadi camat, jadi bupati, awak rumah tangga aman, kito aman lo mamimpin nagari. Karano di rumah awak aman makmur, sejahtera jo bini awak, jo laki awak. Jadi dimulai dari rumah tangga. Kata Nabi, "Ibda binafsi," mulai dari dirimu. Nah, kenalah tu, jangan kikir, jan baretong bana. Nah. Ambo samaso ibu iduik, ibu, kan pensiun karajo kan ado. Lah ambo agiahan kasadonyo ka inyo tu, ndak ambo ambiak sarimih je. Nan rasaki di lua ko ambo agiahannyo. Ya kan? Itulah perempuan, Bu. Ndak ado babasonyo tu. Ya. Bara se ambo agiah, nyo tarimo. Ba mangko padusi amuah manarimo nafkah dari lakinyo sadonyo. Nyo dari tulang rusuak bengkok, Pak. Padusi ko diciptakan dek Allah dari tulang rusuak bengkok, bengkoknyo ka dalam baitu ja. Bini Pak Imam kan gitu je kan? Samo awaknyo. Ya, itu ya. Tapi ndak baa doh, tibo di bini ambo tu dulu ah. Inyo ndak pariuak tirih doh, Bu. Lai ngarati, Bu, pariuak tirih? Dulu awak kan batanak jo kayu, jo tungku. Bara nan ka masiak kayu, kalau pariuak tirih, padam ndak pi? Ibu ambo tu ndak sekolah tinggi doh, tapi memanage keuangan sampai. Dah, den ka pai naiak haji yo, lah ado pitih. Sanak ambo, sen untuak ambo ndak tunggu. Cuma ambo dibantu dek Allah, dapek karyawan teladan di tampek karajo. Semen Padang mambayia. Ah, ibuknyo ka pai, ceknyo. Kiro lah ado pitih. Ya, walaupun pitih tu diagiah-agiah dek awak. Nah, situ padusi kalau ndak pariuak tirih. Jadi, ambo yo rusuah bana, tapi baa lai, inyo lai dikandaki dek Allah situ. Nah. Iyo, galak bapiciang. Giginyo aluih-aluih, putiah, ambuak garitiang. Kalau nyo galak tu ndak babunyi. Nah, itu nan lah pai tu, Pak. Nah. Adiak ambo, ya kan, kami jo Pak Bas ko mantan karyawan Semen Padang, lo. Jadi, perusahaan ko ka kami, iyo bapikia panjang lo nyo. Dek pabriknyo ko batambah banyak yo. Nyo agiah kami hadiah. Ah, tu. 10 tahun karajo dapek ameh 10 ameh. Eh, limo ameh. 20 tahun dapek ameh 10 ameh. 25 tahun dapek 15 ameh. Jadi, ibu-ibu ko manuntuiknyo ka direksi. Tantu ado lo aponyo, juru bicaranyo. "Pak Direksi, kami istri ko kan lah lamo mandampiangi suami kami. Sajak jadi anak buah biasonyo, alah jadi kapalonyo kini. Itu pangabdian kami mandampiangi inyo. Kalau dibagi ameh nan 15 tu lai, Bapak, dibuek lo kami dukuah kaluang. 7,5 ameh, 7,5 ameh se untuak suami kami lai. Pintak buliah kandak balaku nan dijuluak, rareh nan dijapuik tabao." Kalua SK direksi sakali. Bahaso istri telah setia mendampingi suami, berhak lo nyo dapek ameh 7,5 ameh. Apo duo-duo nyo puik, Pak? Lah sudah cincin nyo dukuah tu. Nah, kan lah baduo pai tu. Nyo sarah dek direksi. Tibo di rumah, cek ibu, dah, aluih lah rantai 7,5 ameh. Mudah putuih. Di Uda kan ado cincin 10 ameh. Kalau dilebur nan tujuah ameh, pada dibuek angka ka kaluang, kalau agak gadang kaluang saketek, ndak mudah putuih. Ba kecek ambo ka manulak, inyo anak mamak lo rancak lo. Kuah talenggang ka nasi, nasi ka dimakan yo. Ah, itu nan tak ado kini. Urang padusi banyak, tapi kalau ambo agak itu, ah, entah. Ya kan? Tapi kalau lai amuah maniru parangainyo saperti itu, lah. Kalau ambo ka pai mangaji, Bu, dulu ambo mudo kan jo Honda sapainyo. Ndak ado minta-minta japuik ko dulu. Kalau ambo basilang ko rutin ambo ngaji tahun 80-an. Pak Jabir dulu pengurusnyo, tentara. Pai ambo jo oto dari Padang, turun Koto Nampek, kan sinan apo. Nah, tu sambuang jo oto ketek ni. Tu bajalan se ambo dari simpang lampu merah tu malalui Ibuah lai. Labiah 15 tahun. Tapi ambo mudo. Kalau kini syaratnyo dijapuik, dek kurang lah gaek. Badannyo gapuak barek. Dulu ndak gapuak lah. Nyo tanyo jo urang tambah gapuak, Ustaz, ambo jawek jo pantun. Sakolah ka Parabek, mambali bareh ka Sirakuak. Bialah kaji kurang dapek, asa badan lai gapuak. Iko kaji ndak dapek, wak, kuruih. Duo kali rugi, ya. Nah, jadi kaum muslimin, ibu-ibu yang terhormat, kita punya kenangan masing-masing itu merupakan sesuatu sejarah yang harus kita kenang. Cuma saya bermohon kepada Allah, ibu-ibu, citulah jo suami, jan kito salisiah batuka saruang, samo masuak sarugo lah jo suami nanti. Caronyo setia sajolah suami isteri. Kalau mati buliah diganti. Kalau iduik jan dikhianatinyo. Paliharonyo, inyo lah agak buruak dari sari, inyo dipakai dek awak buruaknyo kan. Iyo. Ndak dipakai urang. Iyo kan? Kalau mancaliak nan rancak se taruih, dilupoan biniak lah agak buruak, tu cinta bajak laut namonyo. Lai tadanga dek Apak den kecek tu? Iyo kan? Baa cinta bajak laut tu, Ustaz? Di mana kapal berlabuh, di sana cinta mendarat. Lai kenal urang palabuahan tu jo bajak laut? Indak, Pak. Nyo pindah-pindah se kapalnyo tu pai marampok. Ya kan? Ah, itu akibatnya. Bisa-bisa sudah tua kita nanti kalau cinta bajak laut ini, kita ndak akan diacuhkan oleh anak keturunan kita. Ya kan? Ah, nan ditanam itu nan tumbuh. Nah, rasonyo lah sampurno itu ujuangnyo lai. Masuak malaikat ka dalam sarugo tu. Ristawardi alah jo bininyo, ibu-ibu alah jo laki ibu, apak-apak alah lo jo bininyo, batamu nanti, bakumpua sinan masuak malaikat. Yadkhuluna alaihim min kulli bab. Satiok pintu sarugo tu masuak malaikat. A kato malaikat tu, "Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar." Engkau mendapatkan tempat ini, Ristawardi, jamaah Musajik As-Siddiqin, jamaah dari musajik ma sajo kini bakumpua siko, kalian mendapatkan ini karena kesabaranmu. Ari dingin, ari ujan, kamu sabar, pai jo ka musajik salat bajamaah. Ekonomi gak maleset, kamu sabar, tetap jo berinfak, ya kan? Nah. Jadi sabar intinya kita bisa masuk, sabar menjalankan ibadah, sabar dapat musibah, sabar mengeluarkan harta. Sabab sadonyo Allah. Jadi sabar tu bukan sabar dapek musibah sajo. Bu, oh Bu, lai ndak mangantuak bana? Kalau ado pitih 100.000 dalam saku, dikalua 50.000 untuak infak, bara tingga lai? Logikanyo itu kan? Usak ndak pitih awak? Usak, 50 tingga lai. Tapi tunggulah beberapa hari, Yang 50 itu bisa jadi 500 ribu. Yang Allah mendatangkan dari pintu yang tidak terduga. "Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan." Ya kan? "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Siapa yang bertakwa kepada Allah, dia pemurah mengeluarkan harta, akan diganti oleh Allah dengan rezeki pintu yang tidak terduga-duga. Ya. Itu doa malaikat. Engkau mangko dapek masuak kamari dek sabar. Nah, ambo simpulkan kaji ko lai. Ndak ado ambo nan sapanjang ko mangaji ko doh, Bu. Ndak ado, ko lah pukul 10 lewat ari, ya. 8.30 mulai tadi. Ibo jo lai, Bu. Ha? Alun jam 9 ari lai. Tu ndak batua jam ibu tu lai. Ya kan? Lah. Bu, Pak, lai ado jo urang mananam pisang di Sikabu ko? Lai. Pertanyaan ambo murah sajo. Ado ndak pisang ko nan babuah duo kali? Nah, beda jo durian, beda jo karambia, beda jo lansek, kan? Babuah sakali lah tuo ditabang. Ndak diulang no babuah lai. Yo. Tapi pisang nan lah ditabang tu bara banyak macamnyo kue nan kito olah. Kito sabuik nan murah sajo dulu, nan acok urang gaek awak buek sajak dulu, lapek Nagosari. Pakai pisang ndak? Yo. Tu ado pisang ko ibu rauik tipih-tipih, ibu agiah garam atau saka, tu digoreng. Ripik pisang. Itu ibu godok, ibu rameh-rameh jo tapuang, godok. Kemudian di Pakanbaru kami pai mangaji jo Pak Bas, diagiah urang pisang kipas. Bantuak kipas, nyo lambok an selo, ka diulang goreng rumah liak. Kemudian mangaji kami ka Muko-Muko, diagiah urang pisang crispy. Kemudian di Baso ado urang mambuek limpiang pisang. Ya kan? Nah, bacampua jo pisang. Sudah tu ado lo pisang molen. Ya kan? Pisang. Antah bara banyaknyo pisang nan sakali babuah tu, buahnyo diolah dengan bermacam-macam jadi kue. Yo. Nah. Tapi nyo sakali babuahnyo. Ah, itu nan ka kito tiru. Sakali iduik ko bermanfaat awak bagi diri awak, bermanfaat bagi agama, bermanfaat bagi keluarga. Ambo bacoan falsafah pisang ko. Mari kito baguru kapado pisang. Ya kan? Iduik anyo sakali jo wak. Umua nan indak panjang amek. Tapi bapantang mati mangarisiak sabalun buah mangalupak, walau jantuangnyo lah taulua. Pagi dipancuang patang tumbuah, dipapek bataruak juo. Paneh bamusim tak nyo layua, dek ribuik indak tarabahan. Sampai maurai bungo mandak. Nyampang bisuak babuah labek, manyirah sabalik tandan. Kaniak sancaliak, Bu, jan ka anak-anak tu jo. Nyampang isuak babuah labek, manyirah sabalik tandan. Dimakan urang sanagari, pipik jo buruang barasaki. Iyo. Dek lah sampai niaik mukasuik. Iya kan? Mambari buno bakuliliang. Indak tarago ka ditundo, inyo ka tumbang rabah surang. Batang lapuak jatuah ka bawah. Tugas salasai, umua sampai. Jariah indak dikana lai, cukuik nan satu manilainyo. Sebentar tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Ah, tu pisang kan. Ya kan? Acu itu awak kalau dapek. Jan di kampuang ko sarupo kacang miang. Lai tahu kacang miang? Kacang miang tu dek ingin sarupo urang lain, manjala di ateh tanah, manggagai ka rantang kayu. Iya kan? Bantuak saujuik kacang paga, buahnyo labek baduyun-duyun, kulik bakilek kuniang ameh, aluih bak bulu anak kuciang, itulah miang sabananyo. Kok dapek dimiang bio-bio, manggata sabatang tubuah, jo jantuang-jantuang mintak digawik, baralah sakik ka padiahnyo, tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Ado ndak urang nan parangainyo bantuak kacang miang ko? Dima tingga gata urang sabalik dinyo. Bamiang. Iya kan? Nah, jadi tirulah pisang, jan sarupo kacang. Bu, Pak, kalau ambo tambah 15 minik lai ndak, Pak? Di ambo ndak talok lai. Ya kan? Ambo mohon maaf kalau ado nan salah, ya. Ambo ka dibawo jo malam ko sakali ka Bangko dek urang nan manjapuik. Nah, jadi bisuak di Bangko mangaji lai 2 ari. Sudah tu ka Curup lai. Sudah tu ka Jakarta. Banyak perjalanan nan lain. Ya. Ibu-ibu, kan lai diagiah maaf ambo kalau ado salah. Kemudian ibu-ibu ndak ado salah jo ambo. Ndak ado nan lari kalua salamo ambo bacaramah. Ya Allah, masukkanlah jamaah ko ka sarugo, ya Allah. Berikanlah yang terbaik kepada beliau. Kalau lai ado jo ambo diagiah umua, ya Allah, batamu lo lah ambo baliak jo jamaah ko, ya Allah. Kalau ado karambia, ado katapang. Kalau ado dipanggia, insya Allah datang. Goreng ayam restoran Sinjai, panjang jambatan Suramadu. Kok lai jadwal samo sasuai, di lain ari kito batamu. Bapantun ambo ciek ni. Nyo ndak ciek-ciek pantun ambo, ko ambo itu lo karajo ambo tu. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako ibu-ibu ka masuak, sinan lo laliak tampek ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulang lah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.